Haul sareng dzikra Maulidir Rasul ka'dinto sebenarnya kalau dicari titik kesamaan tidak jauh beda. Pertama, ponapa kira-kira kesamaan antara dzikra Maulidir Rasul bân haul? Sèttong, abdhina terro nukila dhâbu dhâri Abdullah ibnil Mubarak, seorang sejarawan muslim, tokoh sufi, bân beliau luar biasa keilmuanèpon. Beliau menyimpulkan, "Siyarus shalihin jundun min junudillahi ta'ala yutsabbitullahu biha quluba ibadihi." Kama qala Allahu ta'ala, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nutsabbitu bihi fu'adak." Carèta-carètana orèng-orèng saleh. Napa polè malem arè mangkèn sè ècarèta'aghi bhungkana orèng saleh. Bânnè namong orèng saleh, tapè musleh. Lagi Kanjeng Nabi ka'dinto bânnè namong saleh, tapè jhughân musleh. Mon sè apidato panèka ghun nyaman, musleh. Carèta-carètana orèng saleh panèka salah satu bala tentara Allah dari sekian bala tentara Allah sè èpatoron sareng Allah sè ka'dimma tojjhuwânèpon yutsabbitullahu biha quluba ibadihi. Kaangghuy ngokowaghi atè-atè kabulâ-kabulâna Allah nalèkana berjuang è jhâlân Allah. Para rabu, para pejuang molaè dhimèn, min ladun Adam kantos samangkèn, ka'dinto carètana la ghun-pagghun. Torè, kèra-kèra ponapa'an carètana sè ghun-pagghun? Sèttong. Mon bâdâ sè ta' ngako, pas rèng ghâpora ka'dinto sobung bi' Nabbhi ka'dinto, ta' sami lècèk. Torè, tarèng pas sami marèn. Al-alim kal Ka'bah. Orèng alèm ka'dinto, ulama ka'dinto, kèyaè ka'dinto, pejuang ka'dinto, kal Ka'bah. Persis kabâdâ'ânna sami sareng Ka'bah. Kadhi ponapa Ka'bah? Ya'tihal bu'ada, sè u-jhâu dâteng entara atowaf. Wa yazhadu fihal quraba, kèng sè ma'-semma' padâ sè ngarghâi èangghep sabiyasa. Nah? Maso' akal? Sami, kan? Sami. Musleh ka'dinto para rabu sè ngonjhâng sè jhâu, sè semma' adâ'. Bâ' ongghuwân. Nyarè rèng alèm bânnè Musleh. Pasèra? Kèyaè ka'dinto sè rabu, ka'dinto lè malèm. Soro acaramah? Bisa. Kèng anapa ma' beliau ma' ta' èpacaramah? Kèng nganèka, pon. Semma'. Paham? Madrasah. Oh, kan, pon la ngen-bângen, ngen-bângen, ngen-bângen. Madrasah, pesantren, pasèra sè adukung? Sè jhâu. Sè semma'? Dâ'. Maka jhâ' duka bilâ bâdâ orèng bâdâ è bâbâna tower, kèng ta' mèlo sinyal. Sè jhâu mèlo sinyal, sè semma' ta' mèlo sinyal. Dhu jhâ' semma' bân masjid, pas ta' tao abhâjângè masjid. Kan begitu, kan? Nèka berarti semma' bân tower, kèng ta' toman mèlo sinyal. Justru sè jhâu sè mèlo sinyal. Cobâna pesantren, jhâ' sarè jhâuna. Cobhâna pendidikan, jhâ' sarè jhâuna. È kamma? Tatangghâna. Wa yazhadu fihal ghuraba. Orèng ghâpora mènabi mèyos umroh ka Mekkah Madinah, dâri asar biyasa ta' ghubâ è masjid sampè' isya. Biyasa, Bu. Kèng orèng sè bâdâ è ka'dissa' para rabu bânnè entar ka masjid asholat berjamaah, awal-juwal justru abhâjâng è adâ'ân tokona. Bhender? Dhâddhi para bâjuwâng, rèng alèm, sèra bhâi mon sè bâjuwângnga. Ka'dinto titik temunya di situ. Ka'dinto carèta molaè lambon-lambon sampè' kiamat korang saarè ghu'-lagghu'. Mon sampè' kiamat ta' maso' akal, Ka'. Matè la. Kèng mon korang saarè, maso' akal. Sampè' kiamat korang saarè ghu'-lagghu', ini tidak akan pernah berubah sampai kapan pun. Empon, selesai, empon. Jelas? Mangkana dhân kaulâ bân ajunan ngèrèng. Mènabi dhâddhiyâ pejuang, ka'dinto kodhu taghân. Torè bukka' sejarah mangkèn, kompong molodhân. Lè sesuai bân du'ana. Nabi Muhammad 13 taon. Diangkat menjadi nabi mulai omor 40 taon, balagha asyuddahu 40 taon, mangkana mon 40 ka'dinto èsebbhut asyuddah, dewasa, jhâ' ghi' na'-ngana'è polè. Jhâ' ghi' jhâm remaja, asar la. Para' compet. "Wa man balaghal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Bâk berrâ', bâk berrâ'. "Wa man balaghal arba'in," sapa orèng sè dâpa' ka omor 40 taon, "wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi," kabhâghusânna ta' alebbiyân bân kajhubâ'na, "falyatajahhaz ilan nar," yap-siyap sè maso'a naraka. Iyâ jhâ' ghun yap-siyap. Iyâ bisa burung, bisa tolos. Mon bâdâ parsiyapan enga' panèka, yap-siyap maso'a naraka, pas akhèr abâ'na ka'dinto siyap-siyap ongghu ibadah, burung sè maso' naraka. Kèng mon èrot-torot, tolos. Pon. Nalèkana Nabi Muhammad ka'dinto omor 40 taon diangkat menjadi nabi dan rasul, 13 taon para rabu, ta' èbânnya' mennengnga. Dâri kamma cobâna? Ghellâ' polè rèng sè semma' dhi' majhâdhi'en. "Tabban laka ya Muhammad, tabban laka ya Muhammad." Pas èjâwâb buru bân Allah, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Ta' katoman. Majhâdhi'na adhâbu para rabu ka Nabi Muhammad, "Calaka' bâ'na Muhammad, calaka' bâ'na Nabi Muhammad." Neng-neng Nabi Muhammad. Ta' ajâwâb sakalè, makè la koca' calaka'. Allah sè ajâwâbbhâghi, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Dhâddhi mon èro-kèro orèng, kor jhâ' jâwâb, Allah sè ajâwâb. Èsalaè bân orèng, èro-kèro bân orèng, kor jhâ' jâwâb, kor jhâ' labân, Allah sè alabânnaghi. Kèng mènabi abâ' la ajâwâb dhibi', ètoron bân Allah, la ajâwâb-jâwâb dhibi' jârèya la. Mangkana para rabu, aghâ' almarhum Gus Dur kèdimma toman ajâwâb lambâ'. Jhâ' jâwâbna ghun sèttong, begitu saja kok repot. Padâ repot begitu. Begitu saja kok repot, kok. Dâ', ta' repot sakalè. Dâ', ta' jâwâb sakalè. Allah sè ajâwâbbhâghi. Bisep kabbhi, Pak. Dhâddhi mon ajâwâb dhibi', ta' ètolongè bân Allah. Mari, Bib. Dhâddhi, mon Allah sè ajâwâb, èngghi, ya, ya, salbut, Pak, salbut. Dâri ka'dinto para rabu, kita sudah mulai menemukan titik temu. Apa sih dzikra maulidin Nabi itu? Apa sih haul itu? Malem arè mangkèn ka'dinto kita menemukan satu titik temu bahwa para pejuang itu mulai dari awal sampai akhir, ka'dinto para rabu tidak akan pernah berubah ceritanya dan tidak akan pernah selesai ceritanya. Episodenya ndak pernah selesai. Dhâddhi padâ bân sinetron ghâruwa, nah. Bâdâ tolèsan, "Bersambung." Kita mari, kan. Kèng ghun cobâna beda-beda. Padâ bân kenakalan. Nèka ghi, satu titik sama, ndak akan pernah berubah. Ngèrèng. È dâlem kètab Al-Jami'us Shaghir, dân kaulâ pernah mangghi sèttong dhâbu saka'dinto. Makè lè ta' èsebbhut hadis kowat, tapè jhâ' rèng nyata, bângal sè matora. Pas dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti sè ariwayattaghi. Kan bâdâ carèta sanèka ca'èpon Jami'us Shaghir kan. Imam Jalaluddin As-Suyuti nè pernah adhâbu, la pakellar ahli hadis jârèya adhâbu, hadis sè èriwayattaghi, sè ètolès è tang kètab rèya. È ka'emma ghulâ mangkèn. Napa è Faidul Qadir, napa ta' onèng? Poko'na neng Jami'us Shaghir rèya hadis-hadis sè ètolès bân sèngko', arèya la pakellar orèng ngoca' dhaif, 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 engko' ta' ngèdingngaghi, karna engko' dhibi' la marè atanya ka Kanjeng Nabi, jhâ' Kanjeng Nabi ongghu-ongghu adhâbu jârèya. Sih, bâdâ dâ' iyâ nèrè. Èngghi. Rèng, èngghi mennang NU kadhâ' nèka, pas langsung atanya ka bungka. Online kan ta' patè tao, atanya ka bungka. Rèng NU nèka ampo, lep-nyelep ta' ngebbel ghuru. Èngghi. Yâ orèng la dhâ-sèdhâ ghuru ghi' tanya'aghi. Bah nèka, bah konsultasi langsung ke Nabi Muhammad. Apa ada itu? Ada. Hadisnya jelas, kuat, kuat. Sahih, sahih kok. "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqdhah." Sahih kan? Sapa orèng sè la marè amèmpè sèngko', tatemmo ka sèngko', ngabâs ka sèngko' è dâlem bâktona tèdung, fasayarani fil yaqdhah, maka orèng jârèya bhâkal ngabâs sèngko' è dâlem kabâdâ'ân jâgâ, ta' osa tèdung. Bâdâ ulama lambâ' di atas masana Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili, beliau adhâbu saka'dinto, "Lau ghaba anni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Jhâ' sakènga Nabi Muhammad rè ta' peddhâng ka sèngko', sakeddhepna mata bhâi ta' peddhâng ka sèngko', engko' ta' bhâkal nganggep engko' rè orèng Islam. Allahu Akbar. Yâ, mon kita para rabu, yâ, la dinna' dârâ mèmpè bhâi ghâllu. Manara mèmpèna ghulâ kita sakalè. Mon tompa' ap-sa'ap, èngghi. Bâgi binè'an, yâ, waduh. Sek-maseksek, ap-sa'ap. Hah? Hah? San la mella' pas topa' ka lakèna. Pon, lanjut. Tako' pa'-dâpa' nè. Ya, kita lanjut, èngghi. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. È dâlem Jami'us Shaghir ka'dinto bâdâ sèttong titik yang ndak akan selesai sampai hari kiamat korang saarè. Napa? Asy-syabab syu'batun minal junun. Na'-kana' ngodâ rè sapa'a bhâi, mon ghi' ngodâ. Syu'batun minal junun, andi' cabang sifat bâl-ghilân. Kèng coma bhidhâ dâri masa ka masa. Pokokna mon ghi' ngodâ, la ghilân. Pokokna jhâ' cè-masoccè. Sèra saos sè pernah ngodâ, marè ghilâ. Sanèka pon la ta' pon rèpot. Lerres iki? Bhidhâ. Wo, kaulâ ghi' ta' toman narkoba. Narkobana mangkèn lambâ' laèn. Bâh, kaulâ ghi' lambâ' ghi' ta' pas bheddhâ-bheddhâ bhunten anu, ponapa calana. Laèn. Kaulâ ghi' ta' toman ngèntèngan orèng bâbinè' ghi'. Laèn mon lambâ'. Napa kanakalna orèng lambâ' sè ghi' po-seppo mangkèn ghi' ngodâ lambâ'? Mon entara jhâlânan makè nyèyor orèng apa toron? Loh, kenakalannya ndak begitu tampak. Anapa? Teknologi ndak canggih, tadâ' HP aghâ' mangkèn. Sè èkamaèn ponapa? Jhâjhân rè kemmè rowa. Tana èkemmè, wae ghâbây jhân-jhâjhânan jenengngè. Enga'. Masa kecil kita dulu. Nostalgia lah dulu. Dhâddhi, apa, tana èkemmè, wae ghâbây jhân-jhâjhânan. Enga' rowa. Dhâddhi, kenakalan ndak patè. Yo, samangkèn jhâ' rèng HP. Mangkana samangkèn ka'dinto para rabu sè anyama dhusa. Dhusa, maksiat, ta' osa sarè. Anapa? Èyaterraghi. Dhimèn ka'dinto bâdâ manto kompoy Syekhana Khalil, asmana Kè Muntasor. Kè Muntasor. Abana Kè Zubair Muntasor, beliau ka'dinto konon dari Yaman, konon dari Yaman. Ka'dinto para rabu, Kè Muntasor ka'dinto mantona Kè Imron. Kè Imron, Kè Imron ka'dinto ibni Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ka'dinto jhâ' pon nondhu' sapanèka mon. Anapa? Tako' tatemmo bân dhusa. Sampè' bâdâ sè acarèta, "Ngèrèng, Kèyaè, langngè' kènto jhughân cèpta'anna Allah. Ngèrèng oladhi, Kèyaè, jhâ' ngono nondhu'." Dâ' remma dhâbuna, tako' tatemmo bân dhusa. Alhamdulillah, tekka hajhât, ta' tapangghi bân dhusa makè nondhu'. Kèng mon mangkèn. Anèka. Makè nondhu'â malolo. La saarè nondhu', pagghun tatemmo. Jhâ' nèka ghellem, nèng. Èsoro nyarè apa ghellem, man? Soro nyarè ayat Qur'an, pèlak ayat bârâmpa karè ngettik. Bâdâ sistem pencarian mangkèn. Maktabah Syamilah ghuru ghi' korang ghântheng mon kan. Mon lambâ' kan para rabu terro nyarèya kètab Fathur Rahman apa rong sabarang. Ah, wah, mangkèn ayat ghun karè crek, pèsowan la. Ayat sekian, baris sekian nèko, wah. Hadis mangkèn, nyawa sohè, dhaif, jhâ' apa. Mangkèn mon Bahsul Masail bidhâ-bidhi mènèng NU, tong-prothong kètab. Lho, ghi' jhâ' èngan bola, mbok menurut Bahsul Masail. Tong-prothong kètab. Mon mangkèn, kèjhâ' nang mentana. Dalam kitab Iqna, iyâ, bâdâ dinna. Juz sekian, halaman sekian. Huh, jhâ', bâdâ dinna kabbhi. Oh, ndak bisa itu dalam Fathul Wahhab itu. Masih deh. Fathul Wahhab iyâ è dinna, Iqna iyâ è dinna, iyâ ghâmbhâr sè rowa è dinna, iyâ. Pokokna salbun mangkèn. Ghâdhu-ghâdhu mangkèn. Nah? Dhâddhi asyratis sa'ah, asyratus sa'ah, bilâ èpèkkèr, pèkkèr, pèkkèr, mangkèn nèka bânnya' bermunculan. Torè. Udah bahas. Nèka lika-liku pejuang marèn ghulâ bahas, lah. Mangkèn lika-liku pejuang. Satu. Mangkèn nèka akaton la dâpa' ka sèttong zaman sè ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Qalilun fuqaha'uhu, katsirun khutaba'uhu." Dâpa'. Sakonè' sè ngartè aghâma, kèng tokang pidato cè' bânnya'. Iyâ kan ka ghulâ nèka. Yâ, apidato kèng ta' ngartè ka aghâma. Iyâ rèya. Èbèrri'na conto polè, mon bulân Sabân, è jit-masjid maos khotbah. Sè è attas bân sè bâbâ lebur, engkèn neng-neng. Faqad warada fil khabar. Kaulâ sanènga' ghânèka aghellâ' ka TV kaulâ. Enga' ka abâ' co-ngocowan orèng, engkèn neng-neng. Engkèn neng-neng. Ta' langkong sè khotib-khotib kènto abdhina abhânta abdhina binè ajunan. Sè kèn, ghulâ manjhengnga, tokang syuting. Kan padâ èbâjâr, Lè'. Iyâ. Sampèyan kan marè èbâjâr kèya marèna. Lè' padâ bâdâ lakon, Lè' ta' toju' malolo. Ghulâ sakalangkong, Pak Banser. Termasuk sowarghâ, mè. Abâ jhâ' lesso kadhibi' rè jheng-majheng. Lah, faqad warada fil khabar an sayyidil bashar. Annahu qala sallallahu alaihi wasallam. È bâbâ ta' ngartè. Allah! È bâbâ ta' ngartè. Apa sè èkabânta? Apa sè èkhotba'aghi kèyaè sè è attas ta' ngartè? Kèng la marowat. Allah! Masjid makanya. Annahu qala sallallahu alaihi wasallam. "Man shama Ramadan." Lho, lho, neng, neng. "Man shama Ramadan, tsumma wa atba'ahu sittan min Syawal, fa ka'annama shamad dahr." Wa fi mu'awadati shiyam. Kan dâ' iyâ. Sapa orèng, kan sedih lagi. Sapa orèng sè apowasa è bulân Ramadan, lengkap. Pas ètoro'è ennem arè apowasa è bulân Syawal, padâ bân apowasa sataon. Sè maca ta' apowasa, è bâbâ ta' ngartè. Kaulâ sanènga' ka panèka aghellâ' tambu. Arè con-locon kabbhi. Nèka sè èkoca' istilah dân kaulâ. Mohon maaf, abdhina ka'dinto andi' istilah. Ghâbây status WA marèn. Ke story. Napa? Terkesan formal, tapi ternyata formalitas. Terkesan formal, formal kesannya, gawat, tapi ternyata isinya Formalitas. Ghânèka. Mon dhimèn, ajunan sadhâjâ ngaghâli. Sè terro ngangghuyâ toga ka'dinto kodhu S1. BA lambâ' ghun èjhâjhâsin ta' iyâ nèka. Sarjana muda. Mangkèn alhamdulillah. TPA ta' ka. Kepada wisudawan, wisudawati. Wisudawan, wisudawati ghi' mellè pentol. Kepada wisudawan, wisudawati. Menaiki penta korban. Rapat Senat terbuka dibuka secara umum. Grebek, grebek, grebek. Wisudawan, wisudawati ghi' mellè pentol. Bâdâ sè nangès, sè pongghâ la tandhâ. Malem ghâllu. Lah, ghânèka para rabu, persis bân sè ghi' bhuru. Terkesan formal, tapi ternyata formalitas. Maso' akal? Maso' akal. Nèka nyaman lika-liku para pendakwah, lika-liku para pejuang. Nga' nèka, wah. Pas nèka madhep. Nèka kantor ghi, kantor ghi. Laèn ghi. Bânnè madrasah, bânnè madrasah. Kantor BMTNU pusat nèka ghi. Ghulâ matora. È madrasah-madrasah, mon pas tadâ' sè nyama wisuda, wali murid pas ngoca', "Èsangghu madrasah nèng sèttong, yâ." Jhâ' dhi bârâ'na bâdâ madrasah ghi' bâdâ wisuda. Dinè pasakola dissa bhâi. Polana tadâ' wisuda. Dhâddhi para rabu makè wisuda kan, wisudana ka'dinto terkesan formalitas. Kodhu bâdâ, tèmbhâng tadâ' morèd, ah. Nèka mangkèn, pon. Nèka nyamana pernak-pernik perjuangan mangkèn. Itu ceritanya ndak akan jauh beda, tetap seperti itu. Èro'-toro'aghi, makè hokom, ta' rèng èro'-toro'aghi. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Ta' rèng èro'-toro'aghi jârèya. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Torè, èmot panjhennengngan napa? Dhimèn ka'dinto bâdâ kapotosan hokom. Taon 80-an mènabi ta' kalèro, sebelum 90, bâdâ kapotosan hokom. Menerjemah Al-Qur'an itu tidak boleh. Kiai Maimun Zubair juga pernah menyatakan ini. Terjemah Al-Qur'an tidak boleh. Kenapa? Karena tidak ada bahasa satu pun yang dapat mewakili bahasa Allah dalam Al-Qur'an. Mon mangkèn para rabu, sajhem makejhem, Mekkah Madinah, kejhem dhimèn urusan terjemah Qur'an. Mangkèn menjadi pelopor penerjemah Al-Qur'an dalam semua bahasa. Arapa ma' obâ? Sè ghi' bhuru kok. Bi taghayyuriz zaman. Makè zaman obâ, kodhu obâ ghi. Lho, antika NU sè hebat panèka, pas madhab sè èpondhut bânnè sèttong madhab, empat madhab. Dhâddhi ta' nemmo sèttong madhab, nyarè madhab sèttongnga. Mangkana NU ka'dinto satu-satunya sè moderat, tawassut para rabu. Alhamdulillahirabbil alamin. Terbarokah. Amin. Ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri. Pon, marè, pon. Oleh karena itu, toju' polè, Tad. Palèng jhâ' Pak Kair kurang ajar ongghu. Yâ, lè padâ tao lakor, Tad. Oleh karena itu, Pendai-dai dhimèn molaè dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-da'i ilallah, sampè' ka Zabur panèka para rabu, ponapa sè èterrappaghi masyarakat ma' pas sampè' ètarèma? Bâdâ tello'. Tong, masyarakat èpaghâmpang, ta' pernah èparèpot sama sakalè. Saya ulang, masyarakat èpaghâmpang, ta' pernah èparèpot sama sakalè. La biyasa lalamba' kèyaè jhât èator orèng, la biyasa. Bânnè kèyaè ngator orèng. Buktèna sanèka, torè, torè. Apa-napa paham kita itu kok menghargai adat istiadat bân tradisi? Satu, khilaful adah adawah. Membedai kebiasaan itu pasti akan dimusuhi oleh orang. Tegghu' ini. Tegghu' ini. Tong conto. Mon bâdâ bunyi bu, kan bâdâ hol nèka. Mon bâdâ bunyi bu, kan rèng dhisa ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Maju metta, mundur bârui. Bilâ Salasa, kodhu Salasa. Jhâ' theng-madhetteng dhâddhi kèyaè. Arè tadâ', rè, adâ' dalilla. Ta' èonjhâng, Pak. Sè saè dâremma, sè pentèng la bâdâ. Tanpa seperti itu, mereka tidak akan pernah berdoa, bersedekah untuk rèng seppona. La dinah ro-toro'aghi. Dhâddhi masyarakat èpaghâmpang, ta' pernah èparèpot. Bilâ la maghâmpang ka masyarakat, berarti bâdâ nilai al-ihsan. Bilâ ampon bâdâ nilai al-ihsan, al-insan abdul ihsan. Ai ahsana ila man ahsana ilaih. Manossa sè èra bhâi mon la èberri' kabhâghusân, ghâgghâr atèna. Bilâ la ghâgghâr atèna, bhâkal atoro' ka orèng sè pernah memberikan jasa. Pas ro'-toro' ka kèyaè. Sanèka, bânnè pas madâteng. Èmot ka carètana rèng akurban sè teng-madâteng ghâllu. Tapè, pamator kèyaè. Apa? Abdhina andi' sapè lempo, Kèyaè. Bârâmpa, Kèyaè, orèng sapè mon lempo? Iyâ, lempo ta' lempo. Iyâ, pagghun pètto', Cong. Orèng pètto', iyâ. Masa' pas ta' bisa bellu', Kèyaè? Lu, cè' lempona nèng apa nèng? Kènto sè nomer bellu', ana' abdhina ghi' buru tao ajhâlân, Kèyaè. Masa' ta' bisa, Kèyaè? Kèyaèna madâteng. Ta' bisa. Bilâ la pètto', pètto'. Hokom jhâ' obâ, yâ. Rèng awam masa nèka, ètèntèng, ètèrèt, bâ, tèghâl nyarè kèyaè laèn, kaulâ. Ta' mèlo, la. Rèng budhu ka'dinto usaha ngocol padâ budhuna. Pas padâ kèyaè cerdas, kèng dhungo budhu. Lah nèka sè èkoca' fatona. Fatona nèka sanggup cerdas nèka nèka bijaksana. Fatona nèka bijaksana. Pon, sanèka. Iyâ, padâ pertanyaan. Abdhina andi' sapè kèya cè' lempona kèya. Jhâ' pon kodhu pètto'. Iyâ, terros. Ana'na abdhina ghi' kènè', yâ. Masa' ta' bisa pamaso'? Bisa. Can sapa ta' bisa, yâ? Lah, nèka ghun ngoca' nèka ghâgghâr atèna. Pas ngoca', "Mon rèya tang kèyaè." Arè mon rèng awam. Mon la cocok ka èbher, pas tang kèyaè. Mon ta' cocok, adâ'. Mangkana jhâ'. Adâ' la ghâgghâr la atèna. Èkennèng pon. San la èkennèng para rabu, pas adhâbu sè kèyaè, cerdas kèyaè nèka. Adhâbu sanèka. Dimma ana'na sè kènè'? Ka'dissa' kèyaè. Soro kalowar. Ghi' buru tao ajhâlân ongghu. Soro ongghâ ka sapè jârèya. Yâ ampon. Bâh, taon. Bâh, kadhi ponapa, Kè? Soro ongghâ dhibi'. Yâ ta' dhugghâ, Kèyaè. Tèngghi ghâllu. Bâri' sè rèpot, Cong. Bâh, kadhi ponapa, Kèyaè? Yâ usa nyarèyaghi panongko'an, Ri. Bâh, ponapa, Kèyaè? Yâ mellèyaghi embi', tong, Ri. Allah, sè budhu, èngghi mangkèn dhimèn ghi' mellèya. Mellè, Pak. Bâ, mungkin. Maksod kèyaè sè partama bân sè nomer duwâ' padâ, kèng carana bhidhâ. Maka pas tombu sèttong dhâbu, "At-thariqatu ahammu minal maddah." Bahwa teori itu lebih penting daripada isi. Bâ. Bâ, mon hadis sè dhâ-padâ, jhâ' padâ bukka' sèttong. Ayat dhâ-padâ. Kèng madâpa' kaangghuy orèng sè pangartèya kabbhi malarat, bhuto teori. Mon pas kola manono. Qala Allahu Ta'ala fi kitabihil azizil karim. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Pas molè, Pak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum. Karowa bilâ molè, pas ètanya'aghi, "Bârâmma pidato ghellâ'?" "Tao, akola manono." Hadis padâ, ayat padâ. Kèng ta' dâpa' ka orèng. Paham iki? Wah, masa Nabi Muhammad kan begitu. Ngaduwâ soghi, jhât laghi soghi. Ngaduwâ pènter, jhât tokang kaghubâi syi'ir, jhât lem-malem. Apa sè èyaduwâ? Nabi Muhammad ummi. Apa sè èyaduwâ? Ada satu titik temu di antara mereka, lebur ka rèng jujur. Wah, Nabi jujur. Kan wah ghâgghâr atèna kabbhi. Sampè' kanalèkana ka'dinto bâdâ khilafiyah, perbedaan pendapat sapa sè nyabâ Hajar Aswad. Wah, Nabi Muhammad ghânèka. Buat bertikai-bertikai, parcajâ ka Nabi Muhammad. Anapa? Ada satu titik temu. Lebur ka jujur, mon Muhammad, engko' lebur. Arapa? Aro jujur ta' toman lècèk. Nèka. Berarti rèng lambâ' segghut lècèk. Ghun segghut asompa, "Wallah, wallah, wallah, as'aluka, wallah, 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 wallah," malolo. Sampè' mangkèn mon rèng Arab, abhânta jhâ' sakejjhâ', "Wallah, wallah," èko malolo. La abu sompa malolo. "Wallah, wallah, wallah," sompa malolo. Ta' lem ambu, ya kan? Dhâddhi, segghudhân lècèk. Lah, Nabi Muhammad ada titik temu. Apa sè èkaleburi masyarakat? Ghânèka sè èserrang bân Nabi Muhammad lèbât ghânèka. Adâ' apa ghâgghâr atèna kabbhi. Noro' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokoh itu begitu. Dhâddhi bânnè masyarakat dâ' remma sè atoro' abâ', abâ' kor ngakorraghi ghâllu. Bilâ la ghâgghâr atèna ka'dinto para rabu, bilâ ampon la andi' jasa è masyarakat, la ghâgghâr atèna, baru kita punya misi di situ, masukkan ke situ. Nyaman ad-da'i ilallah, orèng sè jhâk-ngajhâghâ, dhâbuna Ki Mustafa Bisri, nyamana jhâk-ngajhâk, ngoro' teori jhâk-ngajhâk. Dâ' remma, jangan labeling. Napa labeling panèka? Naraka. Sala. Ghuru mon teppa' ka rèng awam, mon pas naraka malolo, pas è bâbâ pas ngoca', "San-mèsan." Paham? Mangkana neng dunia tasawuf, kenapa pesantren itu fikihnya banyak bukan fikih murni, tapi fikih tasawuf. Ihya fikih kèng tasawuf. Anapa? Karena dalam fikih tasawuf para rabu, mon ngangghuyâ fikih tok, saya ulang, mon ngangghuyâ fikih malolo, ghi' pas adâ', pas label, salah, benar, salah, benar, haram, haram. Kèng mon fikih tasawuf, bâdâ ètoro'aghi bab tèngka. Bâdâ ètoro'aghi bab pantes. Entar ka masjid dalam bab fikih, ghân ètotop bujel ghân to'ot, la kat-mangkat entar ka masjid abhâjâng Jum'at, ndak ada masalah. Kèng pantes napa enten? Ghânèka mon ètoro' pa fikih, wah, sontek saya ndak salah. Kan saya ndak salah. Iyâ ndak salah. Kèng rèng ghilâ anyar bâ'na. Mon pas bâr-lebbâr ka jârèya. Pak, èngghi napa? Èngghi. Lah itulah fikih tasawuf, pantes napa bhunten, patot napa bhunten, bukan hanya salah dan benar, salah dan benar. Lah itulah yang kita pegang sampai saat ini. Pon, para rabu sè abdhina molja'aghi. Sè nomer dua, mulai dhimèn-dhimèn ka'dinto tokoh masyarakat sè maghâghârân atèna masyarakat èngghi ka'dinto. Èngghi ka'dinto. Ommat èberri' kabhâr bhâghus malolo, ta' èko'-tako'è. Istilana Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka Mu'adz bin Jabal dan Abu Musa Al-Asy'ari, "Basysyira wa la tunaffira." Sènga', yâ. Bâ'na jârèya sè kaduwâ, berri' kabhâr bhâghus ommat rèya, jhâ' sampè' ko'-tako'è. Jhâ' ko'-tako'è ommat, berri' kabhâr bhâghus. Kenapa? Mohon maaf, Bapak Ibu. Hidup itu bukan untuk masa lalu. Tapi hidup itu memang untuk masa depan. Kaulâ bân ajunan ka'dissa' mènabi mahamè ayat, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Bânnè pas sanèka. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat." Jhâ' pacekka. Bârâmma? Lighad. Lihatlah masa lalumu yang sudah terjadi. Jhâ' abâs malolo, dhuli atolè untuk menghadapi masa depan. Maaf, maaf, saporana, saporana, saporana. Orèng ghâpora pernah azina, mon pas ka'dissa' ètegghu' malolo. Jhâ' mon orèng pernah azina ta' ètarèma solat apolowan taon, mon ghânèka malolo sè èkènga'è, bilâ sè abhâjângnga sampèyan? Nah. Maghâ' abhâjângnga. Duh, jhâ' iyâ ra. Anapa? Teka' dhi' ta' ètarèma. Jelas èngghi. Padahal Allah sampè' samangkèn ghi' ta' toman ra-noraèn manossa. Ta' toman. Gus Baha pernah bercerita, begini ceritanya. Sudah saya lihat itu, ternyata nukilan itu memang ada. Dhâri alèmma Gus Baha. Ghulâ takerjhât, è dimma nemmo Gus Baha? Ècongngo' bân ghulâ. Ghu, alèmma ongghu rèya. Èsangarè sal-sal bân kaulâ. Nemmo ghulâ. Karowa carètana, bâdâ rèng A'rabi entar acabis ka Kanjeng Nabi. Pas atanya sanèka, "Siapa yang akan menghisab kami nanti, ya Rasulullah?" Pas Rasulullah adhâbu, "Allah." Fatabassam, pas mèsem. Polana ngèrèng kabhâr jhâ' Allah sè marèksa. Parèksanè, ma' mèsem bâ'na. Bhunga abdhina, polana Allah langsung sè marèksa. Ma' dâ' iyâ, Allah ta' tèghâ'ân. Allah ta' tèghâ'ân. Kaulâ aparèng onèng bhâsa aslina sè nèka. "Man yuhasibul khalqa, ya Rasulullah, man yuhasibul khalqa yaumal qiyamah?" Faqala, "Allah." Pas mèsem. Pas adhâbu, kalimat enga' nèka ternyata, "Innal karima idza qadara afa." Innal karima idza qadara afa. Songghuna Allah sè lambâ' ka'dinto bilâ mampu nyèksa'a, bânnè pas nyèksa, justru afa, nyapora. Kèng mon malaèkat, ta' langkong abdhina tako'. Anapa? Ta' bisa kompromi. Kalimatnya jelas dalam Al-Qur'an, "Alaiha malaikatun ghiladzun syidadun." Wo, sala ghilad paghi' syidad. Ghilad syidad. Èngghi bilâ la karep, pala ta' nèng obâ. Anapa? "La ya'sunallaha ma amarahum." Kalkulator rowa la. Dâ' remma kalkulator. Mon dua tambah dua la ta' nèng obâ apa ghun empat. Makè la dâ' remma kalkulator. "La ya'sunallaha ma amarahum." Ta' pernah maksiat ka Allah. Dârâka apa sè èparènta, èlakonè. "Wa yaf'aluna ma yu'marun." Dan mereka melakukan apa yang diperintahkan kepada mereka. Bilâ la naraka, jhubâ' naraka. Bhâghus. Kèng mon Allah bhunten. La ngalaèn. Ayo, carèta. Riyadus Shalihin ghâruwa, orèng matè 99 rowa, maè sapora malah. Pas bâdâ atanya, "Kaulâ marè matè orèng 99, bâ' èsapora'aghi?" Wah, jawab sala. "Wuh, bânnya' ghâllu iko." Paè kalambân sè ngoca' bânnya' ghâllu. Mangkana, abdhina kèyaè mènabi apidato nèng lapas, lapas Pamekasan, lembaga pemasyarakatan, oh, koman kèyaè. Ta' abhânta naraka sakalè kèyaè. Tako'è kalambân abdhi. Baik di lapas kriminal umum è bârâ' maupun lapas narkotika. Abdhina ta' tako'. Tako' wa ngoca' ngokoman. Jhâ' pakalowar jârèya. Marè, Pak. Èkarojhâk, Pak. Dhâddhi makè pidato sambi bâs-abâs apa sè èbâbâ. Èkalambân, Pak. Èngghi sapora. Bâdâ polè. Torè, ghi' korang bucco' kadhi ponapa. Allah nèka ternyata ajhât ta' tèghâ'ân. Dhu senno' ma' aberri' ngènom ka patè', kana' sohè kèya hadis ghâllu. Senno' aberri' ngènom ka patè', ghârâ-ghârâ aberri' ngènom ka patè', èsapora. Emmin bân emmin, ebles, Pak. Ai, ma' nyaman dâri. Senno' kènto kalakowan emmin, ghâllu na. Patè' emmin, jhâ' najjhis bu ghellâ' to. Padâ emmin, ebles, Pak. Allahu Akbar. Mangkana pajhât la ta' ngennèng nèng dhing-nodhingan orèng nè ta' ngennèng. Menuduh orang itu salah, salah. Empon, nah. Padâ panèka nè. Mon nodhingan orèng, tonjhu' sè èbâghi ka orèng nèka nèng sèttong. Aro sala, berarti salana sè ètonjhu' ghânèka, sè èdudu ghânèka, salana nèng sèttong. Sè nodhu bârâmpa? Tello kalè lebbi sala. Arè ghi-righi. Sala. Berarti kaulâ nèka tello kalè lebbi sala. Aro bhender. Masa orèng pas ngoca', "Aro sala, aro ta' ghenna." Kan stroke mon dâ' iyâ. Bhender. Padâ aghellâ' kèya makè Banser. Banser juga manusia. Èngghi. Boh, masa panèka? Sehingga kalimat Allah dalam Al-Quran, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Bâ'na jârèya jhâ' nyocèyaghi abâ'na dhibi'. Allah sè tao sapa sè palèng tako'. Jhâ' wat-maghâwat. Sanèka, nah. Dâgghi' polana Musleh. Tokang pidato wat-maghâwat. Dâ' emma. Abdhina sè cè' ngètèk sanèka. Torè, abdhina sè cè' ngètèk. Padâ bân napok rè, Bu. Kam min masyhurin fil ardi. Kam min masyhurin fil ardi la qimata lahu indallahi. Allahu Akbar. Bânnya' orèng sè terkenal è bhumè rè maso' YouTube, ghâllu ra. Bânnya' orèng sè terkenal è bhumè rè maso' YouTube atau pidato, tapè ternyata dâ' arghâna bi' toron Allah. Allah. Ngètèk, nè. Bâdâ polè, "Kam min masyhurin fil ardi majhulin fis sama." Bânnya' orèng sè terkenal è bhumè, tapè ternyata è attas langngè' dâ' kasa'an sakalè, malaèkat dâ' sè tao. "Wa kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama." Bânnya' orèng sè ta' èdhep-èdhebbhi è bhumè, ta' èarghâ-arghâi è bhumè, tapè ternyata terkenal di atas langit. Allah. Ngan bânnè mangkèn nèka. Tako' mè' pas las-kellas langngè'. Mangkana torè patang salang ngarghâi. Kanjeng Nabi sapanèka. Padâ ta' mangkèn polana. Dhu dhimèn ngarep, dâ' remma carètana. Bâdâ orèng sowarghâ marèna maso'a ka masjid, yâ. Adhuding bân sowarghâ. Ka'dinto, yâ. Bânnè. Ka'dinto, yâ. Lan gogok. Bânnè. Bâdâ sèng selengsengan sini. Ghânèka iku. Dhâddhi, ghânèka ta' sè maso' sowarghâ. Adhu. Jhâ' sakèng bhâsana rèng Gapora bân Pamekasan, ma' ta' potongan rèng sowarghâ sakalè. Akhèrra carèta. Akhèrra carèta. Pas bâdâ sahabat, ka'dinto ngampong ngènep. Mon ta' kalèp Abdullah ibni Umar ngarana, Ka'. Ngampong ngènep. Terus mator, "Napa?" "Abdhina tokar bân kaluwarga." Kèng lècèk demi bhendher, dâ' masalah. "Abdhina tokar bân kaluwarga." Terros, "Terro ngènep è compo'na panjhennengngan ollè, ko'?" "Ollè." "Ngèrèng, ngèrèng." "Anapa?" "Ma' terro ngèneppa." "Terro nèngghuwâ ibâdâna ahli sowarghâ." Samalem jâgâ. Mbâ' ngèdhâ. Rèng sowarghâ ngèdhâ. Dhâddhi, sè lem-malem sè nè'-nyonè'. Pas apa rè sè nyothok ka sowarghâ rè jhâ' iyâ nganga? Jhâ' iyâ ngèdhâ, jhâ' ngèdhâ. Sampè' pola mè' sulusul lail akhir, kol 3 marèna. Jâgâ rè marèna, jâgâ. Pagghun ngèdhâ. Di budina, bhâjâng sobbhu lastarè, wah, kalowar. Saporana. Napa? Dân kaulâ palèmana. Bâh, ca'na tokar. Enten. Ta' tokar. Bâh, ca'na panjhennengngan ngènep è compo' polana tokar. Enten, kèng lècèk kaulâ. Bâh, bârâmma? Dân kaulâ ngèrèng kabhâr dâri Kanjeng Nabi sampè' èdhudhi ajunan jhâ' rèng sowarghâ. Dân kaulâ terro onèng ibâdâna rèng sowarghâ. Ngèdhâ. Ngèdhâ. Mangkèn ghâllu. Napa sampèyan sè paraddhu nèka? Wah, bâ iyâ tanya ka ghulâ. Ghulâ padâ ta' tao ghi. Ghi nga' kasep ghulâ pon abhâjâng ghi la, makmum molè la tèdung. Ghi nga' ghânèka pon tao nèng jhâ' bârâmma. La ghânèka, orèng sè ta' terkenal, ternyata è attas langngè' bâdâ catetan maso' sowarghâ. Singkat carèta, kèng dân kaulâ sapanèka mon lem-malem, ma' èlang rassa pasèra' bisaos sè pernah nget-nenget ka abdhina. Abdhina ka'dinto ta' toman pegghel, la ta' pegghel sakalè, la ta' dendam sakalè. Èusaha'aghi sapanèka, èko. Huh, berrâ'ân bân tahajjud nèko. Bâh. Mon ghun tahajjud lem-malem pakè sèra onèng, mangkèn bâdâ alarm. Kèng mon ta' pegghel kèrèng nget-nenget. Arèya, Ka'. Ta' bisa, Ka'. Mangkana neng dâlem Al-Qur'an sè cè' tèngghina ghânjhârânna bânnè mènta sapora, nyapora. "Wal 'afina 'anin nas." Nèka sè rowet. Masa bânnè, Ka'? Mon mènta sapora, nget-nenget, mènta sapora polè. Nget-nenget, mènta sapora polè. Nget-nenget. Kèng mon nyapora, resikonya napa? Sakè' atè. Kodhu maèlang orèng-orèng sè lambâ' pernah nget-nenget, paèlang napa? Jhâ' nga'-kènga'è polè. Huh, berrâ', Ka', mon kadhung alempet. Ta' bisa, tan. Sakitnya tuh di sini. Kan bânnya' bâbinè' panèka mèbâlâ nganu, "Oh, Bâ', bâ'na ta' nyapa'a, Bâ', karowa, Bâ', la ollè 3 taon ta' nyapa." "Jâ' iyâ, ko' mon enga' ka bhântan sesep-nyersep kerro'-perro' tètèt, ro. Ghân bilâ bhâi ko' ta' nyapa." Perro' tètèt, Bâ', ka. Bânnè ghun ka atè, perro' tètèt. Torè, teliti polè. Yu, mayu, Bâ', molè marèn, jâ. Dongo ghulâ malem, la. Oh, para' kolsen. 10, Bâ'. Ghâ' ghuru la kobâr. Tako' pas molè kabbhi ko' èdina kadhibi' majalana. On. Sakènto. Kanjeng Nabi ka'dinto, napa ta' angko, napa ta' ako'an? Ayo buka hadis, ya. È kètab-kètab sè njelassaghi tentang sirah nabawiyah, ta' osa wet-wet. Kètab Ki Hasyim Asy'ari, Irsyadus Sari, bâdâ è dâlem. Mon ta' bi' ta' karèpa karyana Kè Isomuddin Hadiq kompoyya Kè Hasyim Asy'ari. Bâdâ hadis sapanèka. "Wa kana sallallahu alaihi wasallama asyja'an nas." Kanjeng Nabi ka'dinto palèng angkona orèng. Bhângana orèng. Dâlem sejarah, mon bâdâ perrang, nèng è adâ' nè. Mon sè tèka nyoro malolo. Orèng sè soro mangkat. Sè nyoro ta' mangkat, jâ. Orèng soro matè syahid, sè nyoro nèng. Maghi sapa, ta? Mari kita berangkat. Kita berperang untuk menegakkan agama Allah. Sè nyoro ta' mangkat. Hah? Mon nabi bhunten dikobarkan semangat perang, nèng è adâ', Bâ. Sahabat è budiyân tako' nèng. Puh, arèya Nabi Muhammad. Kèng anapa mon èla-salaè orèng ma' ta' alabâr? Bânnè kèng tako', bu angko nè. Dâri angkona bânnè ghun polisi kancana, kè. Malaikat Jibril. Mbah. Ta' ghun karè pas ngopassaghi. Bu, mon bâ rèng ghâpporan dhi' kanca malaèkat. Ta' èpanyaman neng-neng. Bâdâ rèng rok-ngerok, ontallaghi. Bâdâ rèng rok-ngerok, bisep, bisep, bisep. Siya. Nabi Muhammad bhunten. Ta' ngangghuy sakalè fasilitas itu, tuh. Bo sè tar-cèntar nèng è Thaif, sampè' bâto, krapak-krapak sampè' berdarah-darah. Sebab malaèkat sè bâ toron dâri ghunong-ghunong ghuru. Ngèrèng? Pèlè? Sir. Ghunong ka'dimma sè èontallaghi? Ya, torè. Huh, ma' ta' teppa' ka Musleh. Palèng Musleh pas ngoca', "Mondhut sè jâ'-rajâ'ân." Empèpè' la pèpè'. Sala ancor-ancor pas ngoca', "Jâ' engko' èla-salaè." Sia. Nabi ta' sanèka. Lha, Nabi nèka pas adhâbu, "Ta' langkong malaèkat dhigghâl." Jâ' ampon, ta' langkong. Ta' langkong malaèkat dhigghâl. Pola mè' bapa'na samangkèn ka'dinto, bapa'na sè ta' noro', ebuna ta' noro', pola mè' to-potona ghu' lagghu' bhâkal noro'. Allah. Hu, ri. Mangkana Nabi Muhammad pas andi' sèttong prinsip, nèng sèttong hadis, "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng angko sè kowat ngampet nalèkana pegghel. Huh. Berrâ', yu, berrâ'. Berrâ', berrâ'. Lakèna panjhât ompama ta', yu. Ya, jhâ' ghun ompama. Sènga', jhâ' pegghel, lo, jhâ' pegghel, lo. Aberri'na conto. Bâdâ rèng lakè' pas binèya polè. Aberri' conto, ghun. Pas sè bâbinè' pas ngoca', "Alhamdulillah, ètambâi ibâdâ polè." Tadâ', ta' bisa, jhâ'. Palèng pas ngoca', "Pulangkan saja aku ke rumah orang tuaku. Aku sudah tidak kuat bersamamu." Kita merintis bersama, tertatih-tatih dan berdarah-darah. Ternyata kau mendua. Encan sè lakè', pret. Malah, habis saja, guys. Saporan. Saporan. Dhâddhi orèng sabbhâr nèka bânnè orèng ta' andi' pegghel. Bânnè ta' angko. Wa, mon orèng ta' andi' pegghel sakalè, bânnè sabbhâr. Napa? Dunggu. Tok-tok labângnga. Tok, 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 tok. Sapa è lowar? Malèng. Ya, torè. Apa jârèya? Sepèdana bâdâ, ama bâdâ. Èpondhut, irè. Asia. Makè sabbhâr bânnè bâriyâ. Èngghi mon sepèdana. Mon bisa tas katèdungan èpènta. Ah, bârâmma. Aduh, aghellâ'. Mangkana rèng lakè' nèko kodhu angko. Angko, andi' ca'-boca'an, asilat, ènga' apa bân son. Anapa? Karena memang melindungi. Coba lihat, wanita itu kan tercipta dari tulang rusuk yang kiri. Ada makna metafor nih, Kak. Tulang rusuk yang kiri dekat dengan hati, artinya wanita itu harus selalu dicintai dan disayangi. Sih. Akopèng. Tulang rusuk yang kiri itu artinya dekat dengan lengan. Mengapa? Artinya wanita itu harus selalu dilindungi. Dikeffi. Dhâddhi, mon pas bâdâ rèng matè anyar, sè bâbinè' pas tako' sè akemmèya. "Mas, Mas, apa?" "Coba kemmè." "Iyâ, kemmè, kemmè." "Tako', Mas, bâdâ rèng matè anyar." "Mayu." Engghun din-daddin. Makè tello' engkaè la, Mas. Ko' andi' du'a mandhi, engghun din-daddin buru marè. Pas kemmè sè binè' è dâlem, pas maca du'ana èparanyèng. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Dan sè binè', "Ma' maca du'a sebelum makan." Jhâ' ètanya'aghi, "Ma' maca du'a sebelum makan, Ma'?" Mon maca rèya makè din-daddin tako'. Tako' èkaèl. Kèng kaulâ sè kasambu', ma' pas bâdâ rèng lakè' jhukemmè ajâgâ'ân sè binè'. Rèng lakè' pappa'an ta' kaè ongghu. Lè', lè', lè'. Apa, Ma'? Ko' jhukemmè, ko' jhukemmè. Abâlâ mè' kemmè, lè', ma' bâdâ rèng lakè' tako' sakemmè. Arowa sè rèng lao', arowa tang tatangghâ rowa. Arowa tang kanca ghi' sehat rowa, sè matè rowa èkowa. Oh, ya Allah, la jâgâ. Ya la dhuli, Mas, mè' kemmè. Can sè bâbinè', "Dhu, ra-kora la engko', sa-sassa la engko', ya' kemmè osa engko' kèya." Kan. Rèng lakè' mon terro ta' tako'na, Pa', pottrana sampèyan dhâddhi rèng lakè', jhâ' ghir-ghighiri. Kanjeng Nabi ini pernah ngemban bhâji' lambâ' sènè. Bhâji'na sahabat. Wah, kemmè, Pak. Kemmè. Iyâ, jhâ' rèng Nabi nèng kemmè. Todus bapa'na, kowe tajâ' sendal. Buas. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "La tazrumuh." Jhâ' padâl sendal dâ' iyâ. Tang kalambhi rèya sè ècapo' kemmèna na'-kana' èberri' aèng la tadâ', kan najis mukhafafah, kan? Èberri' aèng la tadâ'. Kèng sapa sè maèlanga lampeddhâ? Takerdhâ ana' bâ'na rèya. Arèya alampet sampè' ghu'-lagghu' rèya. An mon na'-kana' kènè' ghighiri mon pas tako'an mon imtihanan. Ongghâ ka panggung ngètè. Arèya ghighiri malolo, no. Kèyaè parèpot pas ècabisaghi ta' langkong. Nyo'ona duwâ kèya. Anapa? Ana' èpongghâ ka panggung nangès malolo kèya. La tempowan ka kèyaè. Sè aghâbây abâ'na dhibi'. Jelas iki? Jelas. Terakhir. Ghi' ngènom ghâllu. Ngèrèng, ghi? Teh Rio gini. Nèka, maaf menyebut merek. Bukan endorse, tapi adanya. Makanya aja Aqua. Pon, kita lanjut. Sè terakhir, abdhina terro-matoro'a niat menyebarkan mulai dhimèn, mulai sebelum molod sampai molodhân, sampai akhir molod, sampai ka bingkèng, tetep èkabâlâ. Berulang-ulang saya bilang. Bâdâ carèta dâri Nabi Khidir. Wa qala al-Khadir, kan, kèng mon neng Indonesia koca' Khidir, mon ca' Arab Khadir. Wa qala Al-Khadir alaihissalam, "Sa'altu katsiran minal awliya, faqultu, hal hunaka amalun yukhrijul abda min diwanis syaqawa ila diwanis sa'adah? Falam yujibni ahadun." Kaulâ, dhâbuna Nabi Khidir, la marè atanya ka sebagian besar wali-walina Allah. Partanya'anna kaulâ sèttong. Bâ' bâdâ'â amal manossa sè bisa ngobâ nasibbhâ manossa? Sè asal nèka dhâddhi orèng calaka', pas èobâ bân Allah dhâddhi orèng ontong. Apakah ada yang merubah nasib manusia gara-gara amal itu? Falam yujibni ahadun. Satu pun walinya Allah tidak ada yang berani menjawab kepada saya. Hatta sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai saya memberanikan diri bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, maka Nabi Muhammad menjawab, "Na'am, iya Nabi Muhammad, iya Nabi Khidir, ada." Nabi Muhammad menyatakan, "Yukhrijul abda min diwanis syaqawah ila diwanis sa'adah idza kana yuktsirus sholata wassalama alayya." Manusia itu akan dirubah, Khidir. Nasibnya yang asal catatan di Lauhil Mahfud itu adalah minal asqiya, orèng sè calaka', dirubah kemudian minas su'ada. Ternyata dicatat menjadi orang yang tidak celaka, bahagia, bila orang tersebut banyak membaca sholawat dan salam kepada saya. Dhâddhi maca sholawat bân ka Kanjeng Nabi ka'dinto bhâkal ngobâ'â nasib, para. Kodhu mubrom, ghi. Pakellar kodhu mubrom. Loh, can kodhu mubrom nèng è kitab-kitab lambâ' ta' nèng obâ. Ghâruwa teori. Hak patennya ada di Allah. Kita ndak boleh ikut karena itu adalah hak prerogatif Allah. "Yamhullahu ma yasha'u wa yutsbit, wa indahu ummul kitab." Allah mon kasokan bhâkal ngosotta kapotosanna Allah. Mon kasokan bhâkal netteppaghi. Sè andi' kapotosan Allah, sè ngobâ Allah. Sapa sè ghighirâ? Yâ. Ro-manoro. Mamulala. Apa carètana Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad lambâ' ghâruwa? Ta' la padâ. Ghulâ narèma carèta panèka dâri kitab Al-Qirtas. Al-Qirtas ka'dinto syarana Ratib Attas li Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ghuruna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahibir Ratib. Ka'dinto para rabu bâdâ orèng acarèta. Maaf, bâdâ orèng acabis ka Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Qutbil Aqtab. Adhâbu sapanèka, "Bib, abdhina ka'dinto ècapo' panyakèt sara. Konon kata dokter, abdhina ka'dinto sabulân aghi' matèya. Abdhina bânnè rèng Yaman, Bib. Mon molè abdhina mon sabulân matè è jhâlân abdhina. Berarti resikona, Bib, abdhina ta' tatemmo bân binè, ta' tatemmo bân ana', ta' sempat awasiat. Kasokanna napa sampèyan? Bâ' bâdâ'â, Bib, ca'-bâca'an sè bisa nunda matè." Si, rèya. Bâ' bâdâ'â, Bib, ca'-bâca'an sè bisa nunda matè. Iyâ, jhâ' rèng Habib Abdullah nèng jadwal lira. Adhâbu, "Bâdâ." Èko, Pak. Bâdâ, Pak. Mon atanya ka kaulâ, kaulâ ajâwâb, Pak. Mon kaulâ andi' ta' èbâghi ka empèyan, èbâca dhibi'. Iyâ. Akhèr carèta para rabu. "Ponapa, Bib?" "Kaulâ andi' ghuru. Nyamana Sayyid Abu Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Sahibir Ratib Al-Attas. Ka'dinto èberri' mal-amalan bân Khidir. Nyamana mal-amalan nga' panèka, 'Ya Latifan bi khalqihi, ya Aliman bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, ultuf bi, ya Latif, ya Alim, ya Khabir.' Nèka makè pon parpa'an kapèpèt, èobâ bân Allah nasibbhâ." Bâca, bâca para. Kan mon orèng la ngètèk kan makè napa èlakonè? Makè soro ngella tellor kol 2 rowa. Jhâ' kol 2 malem soro ngella tellor. Ajâm ngèrèm la ta' èpatèdung. Allah, mè' kènèng co-kocore. Jhâ' dâri sapa rowa. Bâ'ân, yo. Akhèr carèta. Èbâca, èbâca, èbâca. Para rabu sè bâdân kaulâ marja'aghin. Dâpa' sabulân deadline-nya dokter, ta' matè jân sehat. Jân parcajâ. Jân èbâca, ya Latif, ya Alim, ya Khabir, ya Khabir, terros bâca. Sampè' dâpa' ka compo'na, lebbi sabulân. Tatemmo bân binèna, tatemmo bân pottrana. Akhèrra pas awasiat. Awasiat, awasiat, awasiat. Fasami'a hatifan, pas ngèdhing sowara dâ' orèngnga. Ambu jhâ' bâca malolo, la dâpa' ka bâktona. Èdhing-ngèdhingngaghi sowarana Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Adhu, lè' teggur pangara èbâca'a terros èko. Èpaham bu, san ambu. Matè, Pak. Paham? Karena memang kita diberi informasi, ada bocoran. Apa? "La yaruddul qada'a illa du'a'u." Tadâ' sè bisa nolak pastèna Allah kecuali du'a. Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani dalam kitab Abwabul Faraj, ka'dinto menjelaskan bagaimana musibah dan doa. Bilâ santa'an du'aan, nyorot musibana. Bilâ santa'an musibana katèmbhâng du'ana, terjadi musibah. Sampè' ghuru abdhina, Kiai Haji Zuhri Zaini Nurul Jadid Paiton Probolinggo, adhâbu, "Sèra bhâi sè maca'an Ya Latif 129 bân bâkto." Saya ulang, "Ya Latif 129 bân bâkto, makè bâdâ'â musibah parèng ghun èpaburu ka mèmpè." Takdir terjadi, kèng terjadi è dâlem mèmpè. Ya Latif, 129. Ah, paham? Dhâddhi, torè, pabânnya' maos shalawat. Shalawat napa, Ki Musleh? Boh, mon shalawat NU bânnya' nè. Ta' mèlè jâ. Shalawat Nahdiyah bâdâ. Nariyah bâdâ. Fatih bâdâ. Pokokna shalawat apa bhâi, ta' masalah, ta'. Ta' patè parcajâ'ân pagghun sèttong shalawat kabbhi. Anapa? Karena ternyata shalawat-shalawat yang tidak warid dari Rasulullah itu sè aparèng Rasulullah dhibi'. È mèmpè èngghi. Bâdâ tertulis enga' shalawat sè pakon sareng Syekh Abdul Qadir Jailani, ka'dissa tertulis nèng è bâto, ka'dinto pakon maos. Ha, bâdâ shalawat Syekhona Khalil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina. Tahsyuruna biha wa tahsyuruna bi ibadika shalihin. Fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi sallim. Ya, apa bhâi la. È Sidogiri, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Dah, iyâ la. Bâdâ sè, "Allahumma shalli ala Muhammad." Bâdâ shalawat Fatih, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa." Bâdâ shalawat Nariyah. Ya, torè, ta' masalah. Bitongna sesuai ampon sè èbitong bân ghuru, ya torè. Èpabânnya', ya torè. Palèng sakonè'en bânnya' bârâmpa? 300. 1000? Ghâghâ. Ta' matè sabellum èpapaddhâng ka sowarghâna. Mon orèng maca'an shalawat 1000 saarè samalem. Nèng dâlem kètab Sa'adatud Darain, pangarang ka'dinto adhâbu, sapa orèng sè maca'an 1000 saarè maca shalawat, èpasalamet dâri wabah, èpasalamet dâri ta'un, èpasalamet dâri amrad, èpasalamet dâri asqam. Bahkan bâdâ ulama Tarim amèmpè tapangghi bân Kanjeng Nabi. Ka'dinto viral nèng anu, nèng media-media sosial. Mator ka Kanjeng Nabi dâlem mèmpèna, "Ya Rasulullah, mal khalas min hadhil masaib wal fairusat?" Kanjeng Nabi, apa kira-kira yang dapat segera menyelesaikan musibah dan virus sekarang ini? Napa dhâbuna Kanjeng Nabi dâlem mèmpè? "Pabânnya' maca shalawat ka sèngko', insyaallah salamet." Iyâ, iyâ. Sè andi' tang-otang, shalawat. Mon Kè As'ad, bâdâ ma Kè As'ad. Rèya, polè di, nèng YouTube bânnya' jârèya. Kè As'ad nèka mon marè bâkto jâ, pon maca shalawat sènèka. Allahumma shalli ala Muhammad, otabâ Allahumma shalli ala Muhammad. Pasèra Habib sè acarèta. Alfa sallallahu ala Muhammad, 100, marè 100 pas adhâbu jâ, pon. Adhâbu sapanèka. "Nabi, abdhina abângona pondhuk binè'." Sanèka. Coba nèng YouTube bâdâ, carèta'aghi. Ghulâ èberri' kèrèman sareng pottrana, pottrana Kè As'ad. Nyisa, nyisa. Èkèrèmè ghulâ. Nèka, ada bukti fisiknya. Beliau ta' kasokan bhunten mon langsung nyatet-nyatet, langsung pesan suara. Abdhina mator, "Nyo'ona ijazah, Nyai." "Ijazah, ijazah, jhâ' la èbâca'aghi, kok." "Èngghi, Nyai." Tèmbhâng èdukan nèka kaulâ. "Èngghi, Nyai." Bâh, apa Kè As'ad itu tidak punya dalil? Bâh, bâdâ dalil. Dalil apa? Hadis kok. Bârâmma hadisnya? "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Hadisnya kuat gitu ya. Congo' nèng Mbah Google. Sapa bhâi rèng dimma bhâi sè ngolok salam ka sèngko' lèbât shalawat, maka berkat jârèya tang erroh èpabâli polè bân Allah ka tang bhâdhân, sampè' engko' ajâwâb ka salamma jârèya. Dhâddhi berarti orèng maos shalawat ka Kanjeng Nabi itu berhadap-hadapan sareng Kanjeng Nabi. Habib Ali Al-Habsyi, kaulâ èberri' kètab sareng Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud Probolinggo. Ka'dinto jâèpon ollè dâri kètab dâri Habib Ali Al-Masyhur, kaka'an Habib Umar. Ka'dinto ternyata bâdâ kalimat sè ka'dinto. "Man qala "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu," faka'annama zara nabiyyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sapa'a bhâi sè mator ghun, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu," nèng è solat, ghânèka la padâ seakan-akan la acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala bâdâ sè cè' modâna nèng kètab nèka, "Wa man qala at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, faka'annama hajja wa'tamar." Sapa orèng sè mator, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah," padâ bân rèng hajji bân umrah. Allahu Akbar. Ma' modâ. Iyâ, tor, jhâ' rèng Allah panèka mon urusan ghânjhârân kennengnganna. Wah, padâ bân rèng maca Fatihah ghâllu. Mon bâdâ haul, mon NU ma' bâdâ, bârâmpa èbbu almarhumin. Mon empan anu, empan anu, embun anu, empan anu, embun anu, Fatihah, Bu Tihah, lontek, certek, cerpo kabbhi, Bu. Bâdâ, ghi, bhender, bhender. Bhender, ghi. Pas orèng pas ngoca', bâdâ pajâ pas ghun ngoca', "Al-Fatihah." Sè Fatihah rèng 2000. Èsangghu ghendheng, apa? Ulama ghuru ta' ghendheng, kan? Bâdâ dalilla. Oh, congo' èbbu kèya. Iyâ, mara, Bahtsul Masail di situ. Ya, nèka, carètana. Congo' èbbu kèya. Bab ziyaratul kubur. Coba, congo', èsangghu kèng lècèk Musleh. Kèng mon halamna ta' tao jâ'. Coba bânnè Bahtsul, ya. Sapanèka? "Wa rajulun marra bi maqbaratin." Bâdâ orèng lakè' lèbât pèngghir kobhurân. Faqara al-Fatihata, pas maca Fatihah sakalèyan. Sakalèyan, sakalèyan. "Wa ahda tsawabaha li ahliha." Sè sakalèyan Fatihah pas èbâghi ka ahli kobhur. Ahli kobhur bânnya', Fatihah nèng sakalèyan. Fatihah nèng sakalèyan. Fahuwa yuqassam, ghânjhârânna tsawabul Fatihah nèka èghi-bâghi. Au yasilu li kulli wahidin minhum tsawabuha kamilan. Otabâ dâpa' samporna. Apa èbâghi pat saparapat èbâng? Otabâ èbâghi mon ka Durrahman mèlo 1000, Durrahim bâdâ 1000. Budin bâdâ 1000, Misdin bâdâ 1000, Jumadin bâdâ 1000, Musleh bâdâ 1000. Apa dâ' iyâ? Faqala Ibnu Hajar, pas adhâbu Ibnu Hajar. Ibnu Hajar pasèra? Al-Haitami, karena fikih nèka. Jhâ' sakèng hadis, Al-Asqalani. Faqala Ibnu Hajar, pas ajâwâb Ibnu Hajar. Dâri majâpon, fa ajaba Ibnu Hajarin, ajâwâb. Faqal, pas ajâwâb, "Qad afta bidzalika jam'un." Sakalompo' ulama ka'dinto ampon aberri' fatwa, bitsani kalabân jâwâbhân sè nomer 2. Bârâmma jâwâbhân sè nomer 2? Makè Fatihah nèng sèttong, dâpa' samporna ta' èrang-korangè. Anapa polana? "Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Karena ghânèka pantes rahmat Allah nèka luas, ta' nèng ghi-bâghi nga' ghânèka. Iyâ. Modâ, ko'. Bân Allah ghânjhârânna la ta' kèra korang sakalè. Ghudhâng jâ. Mangkana nyaman, kan. Ghulâ onèng ècarètaè kèyaè, kèng ghulâ ta' bângal polana syuting. Ghulâ parcajâ, beliau alim, lulusan Haramain, andi' pondhuk pesantren, santrèna korang langkong mangkèn 10.000. Iyâ, jhâ' sarè. Kaulâ andi' tatangghâ, èkowa. Kaulâ andi' tatangghâ. Tatangghâ kaulâ mon entar kobhurân, pas ngoca' sanèka, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ghembhuli, jhâ' tokaran. Kulhuna nèng sèttong. Ghembhuli jhâ' tokaran. Ternyata memang begitu. Ya, mon samangkèn kan ta' paddhâng, ten molaè ghellâ' makè maca tahlil kan ta' paddhâng. Mon ka sè matè, bu, dur-jendhuran. Sèngghâ mon ngobhurraghi, jhâ' kobhurraghi pèngghirra romana, kobhurraghi makam umum, karna mon èkobhurraghi makam umum, lebbi terbuka ollè ghânjhârân Fatihah bân salam dhâri rèng laèn. Mon è pèngghir romana, iyâ mon ana'na enga'. Mon ta' enga'? Paghuna rebbhu'ân sangkol malolo. Èngghi mon kholaf, mon kholfun. Mon kholaf berarti na' potona bhâghus. Mon kholfun, kan na' poto jhubâ'. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqauna ghayya." Sella marè matè bhângseppona, pas toron na' potona, "Adha'us sholata," ta' bâjâ. "Wattaba'us syahawat," atoro' nafsona. "Fasawfa yalqauna ghayya," sesat mereka itu. Duh, marè pon. Dhâddhi mon apidato nèka khusu' ambu, pas ngerrem, Pak. Mon dhâri kan penasaran, paggun nyonjhâng polè ghu-lagghu. Para rabu sedanten. Saporaan sadhâjâ èngghi? Èngghi. Ghulâ ghi' ngènom, mandhâr moghâ bânnya' manfaat barokahna. Bismillahirrahmanirrahim. Kaènto sè bisa abdhina sombhângaghi untuk acara Dzikra Maulidir Rasul sareng haul, mandhâr moghâ sè èhaolè dârtègghiyâ dârâjhât. Bângaseppona ajunan sè nyoro' ngahaolè dârtègghiyâ dârâjhât. Ajunan barokahna acara malem arè mangkèn dhâri parèngna sehat, dhâri parèngna jhâu dhâri musibah bâlâi, dhâri parèngna lanjhâng omor, to-potona bâdâ dhâddhi rèng molja, rejekkèna dhâri parèngna lancar bân barokah. Habib doa ya, Bib, ya. Saya, Bib. Ya, mau, ya, Habib. Apa saya, Bib? Saya, iya. Mohon izin ya, Bib, ya. Ya. Mon nèka rèng dâlem nèka. Mon poton Nabi kan rèng dâlem, kan. Apa ta' iyâ? Bukan ini. Dârâna, bâdâ dârâna. Mon rèya apa? Mangkana ghulâ mon bâdâ habaib, ghulâ palèng hormat. La, dâ' remma bhâi habaib, ghulâ palèng hormat. Anapa? Enga' ka Syaikhona Khalil. Habib nèka mabu', èrako' bân Syaikhona. Èsabâ' ka dâlem. Pas adhâbu Habib, "Abdhina ghi' buru mabu', Kèyaè. Ma' èrako'. Sampèyan nèka potona junjungan Kanjeng Nabi. Makè la dâ' remma kodhu totopè aibbhâ." Ghân ghânèka con pas cè' tèngghina kabâlina. Mangkana. Torè du'a. Ghulâ kèng iyâ dini bân Habib.